Hands are full, be tied up, busy. 手がふさがる。My hands are full right now, so I'll help you later. 今、手がふさがっているので、後でお手伝いします。Be free, have free time. 手が空く。Now that my hands are free, I can help you with something. 手が空いたので、何かお手伝いしましょうか。Takes a lot to deal with, a lot of work. 手がかかる。This job takes a lot of work. これはずいぶん手がかかる仕事だ。Being busy, being in the middle of something. 手が離せない。I'm sorry, I'm in the middle of something now. すみません。今、手が離せないんですが。To acquire, obtain. 手に入れる。I got the bag I had wanted for so long. ずっと欲しかったバッグを手に入れた。Able to get or obtain, be accessible. 手に入る。I wish I could lay my hands on a good used piano. いい中古ピアノが手に入るといいですが。To take, get, to win. 手にする。I picked up a beautiful pair of earrings at the department store. デパートの売り場できれいなピアスを手にした。We won the championship at the soccer tournament. サッカーの大会で優勝を手にした。Can't focus or concentrate on, can't get started on. 手につかない。When I think about her, I can't concentrate on my studies. 彼女のことを思うと勉強が手につかない。Start work on, take up work. 手をつける。I have been so absorbed in playing games since the day before yesterday that I haven't touched my homework. おとといからゲームに夢中で宿題に手をつけていない。Lend a hand, help out. 手を貸す。I'm sorry to ask, but can you lend me a hand? 悪いけど、ちょっと手を貸してくれない？ Take a break, rest. 手を休める。I took a break from my work and had a cup of coffee.
仕事の手を休めてコーヒーを飲んだ。Cut corners, slack off. 手を抜く。Don't cut any corners, and work hard to the end. 手を抜かないで最後まで努力しなさい。Skillful, good at. 腕がいい。He's good at cooking. 彼は料理の腕がいい。Improve one's skills. 腕を磨く。I've been taking classes to improve my cooking skills. 料理の腕を磨こうと教室に通っている。Skills improve, get better at. 腕が上がる。Before I knew it, I had improved my cooking skills. いつの間にか料理の腕が上がった。Be discouraged, depressed. 肩を落とす。My brother failed a test and became discouraged. 弟はテストで不合格になり肩を落とした。Get angry, annoyed. 腹が立つ。I get angry at every little thing my brother says. 兄の言葉にいちいち腹が立つ。Belly laugh, side-splitting laughter. 腹を抱える。I watched a TV show and laughed up a storm. テレビ番組を見て腹を抱えて笑った。Go over budget, overspend. 足が出る。I did too much shopping and went over budget. 買い物をしすぎて足が出てしまった。Go even further while you are out. 足を伸ばす。While I was out on a walk, I decided to go on to the museum. 散歩のついでに美術館まで足を伸ばした。Visit a place, travel all the way out to. 足を運ぶ。Thanks for coming all the way here in this heat. 暑い中、足を運んでいただき申し訳ありません。Hold someone back, be in the way, a nuisance. 足を引っ張る。My mistake dragged the whole team down. 自分のミスでチームの足を引っ張った。